Il-President tal-Istati Uniti Donald Trump qal li kemm ilu fit-tmum tal-Istati Uniti sar iktar xogħol għal ġid tal-pajjiż mill-4 snin li għaddew taħt it-tmexxija tad-Demokratiċi. Semma fost oħrajn l-ordnijiet eżekuttivi li daħħal fis-seħħ u l-ittra li rċieva mill-President tal-Ukrajna Volodymyr Zelensky indika li anke Mosca lesta taħdidiet tal-paċi. The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace closer. Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said. My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership. Fit-tieni jum immarkat mit-turbulenzi fis-swieq wara t-tariffi ta' 25% fuq il-Messiku, l-Kanada u 10% fuq iċ-Ċina, il-President Trump insista li t-tariffi huma strateġija biex l-Istati Uniti tkun sinjura. Other countries have used tariffs against us for decades, and now it's our turn to start using them against those other countries. On average, the European Union, China, Brazil, India, Mexico and Canada, have you heard of them? And countless other nations charge us tremendously higher tariffs than we charge them. Dan id-diskors kien immarkat ukoll mid-diżapprovazzjoni tal-membri tal-Kulleġġ Demokratiċi fosthom Al Green li der ixejjer il-bastun lejn Trump. Take your seat. Finding that members continue to engage in willful and concerted disruption of proper decorum, the chair now directs the Sergeant-at-Arms to restore order. Huwa u jiġi ordnat jitlaq mill-Kamra membri tal-Kungress Repubblikani bdew jgħidu jħeġġuh jitlaq il-barra. Mument ieħor partikolari fid-diskors kien meta Trump individwalizza t-tifel fil-folla li qal li jixtieq isir pulizija. Qallu li ta' direzzjoni biex isir membru tas-servizzi segreti. Joining us in the gallery tonight is a young man who truly loves our police. His name is DJ Daniel. He is 13 years old and he has always dreamed of becoming a police officer. Trump tkellem ukoll dwar il-fatt li l-gvern tiegħu ipprojbixxa persuni trans milli jieħdu sehem fl-isports tan-nisa u qal il-politika woke spiċċa żmienha.